Ni bula, ni bula, vinaka vakalevu na sema mai. Sa vinaka, dou bula mai Amerika. Vinaka vakalevu na sema mai Australia, dou bula mai Niusiladi. Sa. Dou bula vinaka mai Igiladi, mai Dubai, dou bula vinaka. Sa vinaka, vinaka na sema mai, dou bula mai Vanua Levu. Bula vinaka Jone Batiwale, bula naita. Sa, dou bula mai Japani. Vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Dou bula mai Honolulu. Sa dou bula mai Rakiraki. Sa dou bula mai Kadavu. Vinaka, vinaka na sema mai. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Siga Tabu tiko qo mai Viti. Oti tiko beka na 5 ena yakavi. Vinaka vakalevu sara na sema mai na noda veitalanoa ena siga nikua. Siga Vakarauwai tiko qo i Hawaii, qo sa oti na 7 ena 7 na miniti ena bogi. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na sema tiko mai na vula oqo, na vula i doi, donu sara tiko ga qo na yasana vakaturaga o Tailevu. Da marautaka tiko ni macawa sa oti eda sa gade yani ena veitikina au na cava baleta saka tiko ena yakavi vinaka nikua. Vakatulou saka tiko vei kemuni taucoko sara, na veituraga, veimarama bale ena veivanua ena vanua vakaturaga o Tailevu. Ena macawa kece qo kei na macawa ka tu mai, eda na gade tiko kina ena so na veivanua totoka sara, rogorogo vinaka na kedra italanoa. Eda na sureti ira tale tiko ga mai eso na wekada ena veivanua ena yasana o Tailevu era cavuisausau tiko ena veitabana ni nodra cakacaka. Koya gona kina ena yakavi vinaka nikua, eda marautaka sara ni mai tiko ena keda maliwa e dua na marama eda sa kila na nona veiqaravi tu ena dua na gauna balavu ena tabana ni vuli, ena vuli torocake. Eda marau sara vakalevu ni solia mai o koya na nona gauna ena yakavi vinaka nikua, me mai talanoa ga vei keda, da mai rogoca eso na cakacaka e cakava tiko. Vaka tale ga kina ena tiki ni gauna oqo da kila ni yaco tiko na sogobutu mai Viti ena vuku ni mate qo na COVID-19. Ia eda marautaka ni soli e dua na gauna vaka oqo me da dabe, da veitalanoa, da veiwasei, da veivakauqeti tale ga. Koya gona kina au na gusui keda tiko ena yakavi vinaka nikua, meu na vakabula sara vei na noda vulagi, vulagi taukei, vulagi dokai ena siga vinaka nikua. Ni bula vinaka Doctor Eci Nabalarua. Ni bula vinaka. Bula vinaka Doctor Tarisi, ka marautaki ni mai vakaitavi tiko na nomu vatavata ni veiqaravi ena yakavi nikua. Sa vadirorogo tu qo na loma i Suva ni sa ra tiko vakadua i vale na lewe ni vanua me yacova sara na 4 na kaloko na mataka ni Vukelulu. Isa, sa dina. Sa na vakanomudi toka, kena ibalebale sega sara ga na veitosoyaki se na vuli se na cakacaka? Sega sara ga na veitosoyaki. Ena lima na siga koya keitou sogo kece tiko qo e Suva, Nausori. E vinakata ga na tabacakacaka ni bula me ratou update taka na nodratou contact tracing, e? Ni mate qo na COVID-19. Ka gadrevi kina me ra tiko mada vakamalua na lewe ni vanua, kua mada ni dua e veitosoyaki, vakavo ga kevaka e leqa ni bula, e, na tabacakacaka ni bula na gadrevi vua na dua na lewe ni vanua sa na qai rawa na veitosoyaki. Ia, kevaka sega, sa tiko sara ga vakadua i vale na tamata. Isa, dina sara ga, da vaka e mosi ni da raica na veika e yaco tiko mai Idia, e? Da kila koya na manumanu ni mate beka koya sa yaco mai qo, sa duatani vei koya koya e liu mai, e? Rawa ni dua mada ga na nomu vosa ni vakadre vei ira mada ga na vakarorogo tiko mai nikua ni da kila ni levu era tiko sara ga i vale na gauna qo. Sa da na muria ga na ivakaro ni tabacakacaka ni bula ko e soli tiko mai veisiga vei keda na lewe ni vanua. Da dara tiko na mask, da savu tiko na ligada vata kei na sovu ena veigauna. Me da qarauna, me da kakua ni veivolekati, me rauta ga ni 2 na mita na noda veiyawaki. Sa da tiko sara ga vakadua i vale, ke sega ni dua na ka o cakava, tiko vakadua i vale, kua ni kauta mai loma ni vale e dua dau sega ni lewe ni vale vata. Sa kena ibalebale na gauna qo i ke na vanua mareqeti duadua vakadua na nona household bubble. Dau tukuni tu na travel bubble, qo na household bubble, na family bubble. Ya na vanua ga e da rawa ni kaya ena maroroi kina na noda bula. Ia me da kakua ni dau vakalialia, ni o keda li na iTaukei dau vatu ya, da dau vatu volia toka na ka. Kua. Sa da muria sara na ivakasala, na ka ke sa tukuni me da tiko i vale, da tiko i vale. Kakua na veilakoyaki vakalialia. Isa, dina sara ga, vinaka vakalevu na nomu vosa ni vakadre, baleta ni me vaka ni vakamacalataka mai ya. Ena tiko ga eso era dau vinakata me ra voroka na lawa. Au kila na tiki ni gauna oqo me da sa veinanumi sara ga, baleta ni da kua ni da kauta mai eso na tamata eda sega beka ni da kila na vanua era tu mai kina. Eda veiwekani, e sega ni cala ya. Eda veiwekani, ena tiko ga na noda veiwekani, ena tiko ga na noda veikilai vakacakacaka vata. Ia na tiki ni gauna oqo me vaka ni sa tukuni mai ya, sa tiko sara ga ena nomu loma ni bubble, e? Sa dua beka na vosa vou ya na bubble, e? Ia. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu vosa ni vakadre vei keimami ena siga nikua, i Doctor Nabalarua. Ia me tekivutaka ga na nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni vuqa vei ira na sarasara tiko mai, vuqa sara kilai kemuni tiko ena vuku ni nomu cakacaka ena tabana ni vuli torocake, ena tabana ni vakadidike eso. Ia rairai me tekivutaka ga na nodaru veitalanoa, rawa ni o ni vakamacalataki kemuni tale mada, so beka na tiki ni nomuni bula beka, so beka vei keimami keimami sega beka ni kila, ke rawa beka ni o ni vakamacalataki kemuni, vaka tale ga kina na nomuni tabana ni vuli kei na cakacaka o ni dau qarava tu kevaka e rawa. Vinaka, o yau cavutu mai na yanuyanu vakaturaga o Bau. Na noqu tokatoka na Vunivalu, na noqu mataqali na Tui Kaba, yavusa Kubuna. O rau na noqu itubutubu turaga, noqu itubutubu marama, rau cavutu ga mai na yanuyanu vakaturaga mai Bau. Na noqu vuli, o yau a tekivu vuli mai na Levuka Public School na primary, au qai dewa ina secondary, au vuli mai kea mai na kalasi 1 ki na fomu 5, au qai lai rua na yabaki Adi Cakobau School. Oti ga au sa mani dewa sara yani na University ni Ceva ni Pasifika. Au cakava kina noqu imatai ni koroi, na Bachelor of Arts, na Politics vata kei na Public Administration. Au a qai lako i Peritania, ina University of Reading, meu lai cakava na Masters of Arts in Rural and Social Development. Au qai dewa sara ina Australian National University mai Australia, mo lai cakava kina na noqu doctor ni international relations vata kei na development administration. Na noqu cakacaka, o yau, e rauta beka e 40 na yabaki noqu cakacaka tu na tabana ni vuli torocake ina university, na kena ibalebale beka vei, na kena cavuti vavalagi vei keda na academia, e. Na noqu cakacaka e tu ga na academia. Au cakacaka tu ina University ni Ceva ni Pasifika, oti ga ya au qai lako sara i Waikato mo lai senior lecturer ni development studies, au qai lai director kina ina School of Māori and Pacific Development. Oti ga au lesu tale mai Viti mo mai taura na itutu ni Pro Vice Chancellor Learning and Teaching ina University ni Ceva, me yacova na 2010. Mai na 2007 ki na 2010. Oti ga na 2011, au sa gole sara ina FNU mo lai Dean ni College of Humanities and Education. Au tu mai kea me yacova na vula o July na yabaki sa oti, au sa qai cegu mai kina. Ia, na noqu bula taucoko, au vakaitavitaki au ga na cakacaka tiko ena tabana ni vuli torocake. Sa dina. Ia na nomu tubu cake tiko mai, Doctor Nabalarua, sa dau nomu ituvatuva tu ga mai mo laki taura eso na itutu vaka mo laki qasenivuli ena dua na vanua, e se vaka me nomu inakinaki ya na nomu tubu cake tiko mai? Kevaka mo vakamacalataka mada vakalekaleka noqu tubu cake tiko mai. Na gauna au a, na noqu turaga itubutubu o koya dau Roko Tui. Roko Tui Lomaiviti, vakadede ko keitou tekivu tu kina na vuli mai Levuka Public School. Oti ya lai Roko Tui Tailevu, lai lako i Ra, lesu tale mai Tailevu, na yasana mai vakacegu kina. Keitou sa biu tu ga na koronivuli ko e curu i bure, au sa matau tu kina vei au na curu i bure. O yau ni se qai yabaki 5, yabaki 6, noqu turaga itubutubu a Roko Tui Lomaiviti, o koya qai biuti au mo lai curu i bure vei ratou na qasenivuli liu, o ratou na turaga ni Niusiladi. E rua na, e tolu na yabaki noqu tiko vata kei ratou. Ia o rau na noqu itubutubu rau tiko ga mai na tikotiko ni Roko mai Nasova. Qai dau, au dau vakasamataka se cava na vuna au lai biuti kina mo lai tiko vata kei ratou na turaga ni valagi. Au sa tu na university, au qai tarogi noqu ratu, na cava sara mada au lai biuti au tu kina mo lai tiko vata kei ratou na turaga ni valagi, kau sega ni tiko ga i vale mo lai vuli tiko ga ena primary mai Levuka. Qai vaka beka qo na vakasama na noqu turaga tubutubu. Vaqo na vakamacala. Baleta ni o a luvequ yalewa duadua, au a vinakati iko mo vulica na vosa vavalagi, mo kila na wilivola. Baleta kevaka iko kila na vosa vavalagi, ena kauti iko sara vakayawa. Ia, niu qai dau vakasamataka na nona rai yawa, na noqu turaga itubutubu. Ia keda da dau kila na vosa vavalagi ena vuli ko da qarava tiko qo, na vosa vavalagi na ka bibi, e. Ke o kila na vosa vavalagi, o rawa ni vinaka taucoko ena nomu lesoni o taura tiko. Au a sega sara ni vakabauta niu na mai cakacaka tu na tabana ni vuli torocake. O yau a dau nanuma tiko ga niu na mai cakacaka ga vakamatanitu, baleta ni a cakacaka kina vakamatanitu na noqu turaga tubutubu. Ia me baleta ga na ka e takosova na noda gaunisala. E sa tu dua na tu ni tiuta beka, me da tukuna, na vatagedegede sara i ra, ni vei ira na cakacaka na vuli torocake. Au mani tovolea, ia au qai dau kila ni dua na ka dau tiko vei au. E vakamuria tiko ga yani. Ia. Kau sa mai tiko ga kina ina veimataqali university ena veivanua kece ga au sa cakacaka tiko kina. Sa totoka, totoka vakaoti, sa vananuma lesu tale na nona rai yawa na nomuni ratu, e? Ena digidigi levu e cakava ya, baleta ni kemuni se gone yalewa lailai sara. Au se ka lailai sara. Io, isa. Au dau kila ga na noqu rumu ni moce. Io. E tiko kina dua na papa loaloa. Dau veiyakavi dau lako mai na radini qasenivuli o Mrs Kelly se o Mrs Robinson, e? Ni dau veiveisau na qasenivuli. Me qai dau mai wiliki tiko na bedtime story. Oti ga o yau qai dau vavola tiko na letters, na vowels on the blackboard. Dua ga na blackboard lailai dau toka noqu rumu. Au sa dau vuli sara tiko ga kina na vosa vavalagi. Isa, totoka vakaoti, e? Isa, au kila qori dua na veivakauqeti vei ira beka na itubutubu era vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, na bibi ni wili vola kei na bibi ni noda sasagataka na ka. Veitalia dredre ni o vosa ga vakaviti i vale, ia o qai lai tu maliwai ira tu na kai valagi. Qori. Isa. Ia vakacava mada, Yadi, na nomu sa dau laki mo lai tu maliwai ira tu na professor lelevu? Kila ni da dau kila tu ni o keda da gone yalewa beka ni Viti, da qai lako cake tiko mai vaka na nomuni vakamacalataka ya, e? O ni a tiuta ga. Ia qo mo lai tu maliwai ira tu, ko ra sa ra vakoroi lelevu tu. Ia o ni gone yalewa ga ni Viti. Na cava mada dau gole, lako tu na nomu vakasama ena nomu sa lai tu maliwai ira tu, ko era vakatagedegede toro cake tu na nodra vuli? E dua na ka au dau raica na gauna au se dau cakacaka tiko kina vaqasenivuli na University ni Ceva. Au dau raica ni o keda na noda toso cake ena noda vanua ni cakacaka e vakatau ena koroi e tiko vei keda. Ia au sa dau tukuna tiko vei iratou na noqu icaba, ko ira ko ra dau muri au tiko mai, o ratou o Doctor Nathaniel Rika, o Doctor Lumita Durutalo, o ira kece na itaukei era, au dau tukuna vei ira, ena bula ni vuli toro cake ena vanua ni cakacaka, kevaka o sega ni tiko vei iko na nomu koroi vakavuniwai, dua na vanua dredre eda na raici keda kina. Da sega ni rawa ni toso cake, sa da tiko ga dua na vanua eda na tiko kina, na veika kece eda vinakata me da rawata, me rawa ga e liu, baleta qo na kena vuravura e vinakati kina na dokta. Ia, au dau raica niu tiko vata, veimaliwai vata kei ira na professor, ni sa da kila ga na vosa vavalagi, eda sa rawa ni veitalanoa sara ga ena tabana era veitalanoa kina, me ra taroga mai dua na ka me matata na noda, me da kila na cava na taro, na cava na isau ni taro e ganita na ka da tarogi mai kina, na cava na ka me da, na mataqali itukutuku cava me da solia ni da veitalanoa tiko kina. Ira era dau dokai keda ni ra kila ni da vosa, da vosa vakadodonu, da vosa na ka da kila. Kevaka dua na ka da sega ni kila, da tukuna vakadodonu. Au na qai lesuva tale mada mai qori, meu sa lai raica tale mada vavinaka. E tiko na kena gaunisala ni sausaumi ni taro, me da kakua ni rairai lailai kina, se da vakalomalomani keda kina, sega. Ni da vosa vavalagi e tiko na kena iyaragi ni veitalanoa. Ia au qai raica ni da sa rawata na koroi ni dokta, sega, ra dau dokai keda sara ga. Ni da qai veitalanoa vaqo, sa da veitalanoa tiko ena vatavata ni veidokai, ni veirokorokovi. Sa totoka dina, e? Dua dina na veiwasei vinaka ni wasea mai qo, dina ni dua tani na vosa eda vakayagataka, eda susu cake mai na vosa vakaviti beka, so mada na gauna vaka eda na rairai da na raici keda sobu tu beka, e? Ni da kaya, isa, o yau dua tani na vosa au vakayagataka, na kequ rairai mada ga e dua tani vata kei iratou na au maliwai ira tiko qo. Ia dua dina ni vakaraitaki vinaka o ni cakava yani ni kevaka sa rawa ni o laki yacova na ivakatagedegede ya, kena ibalebale na rawa tale ga vei keimami na gone yalewa ni Viti, keimami gole tiko yani muri, keimami na raici kemuni tale tiko ga me vaka mo ni vakaraitaki vei keimami. Isa, totoka, totoka vakaoti. Vakacava na ulutaga ni nomuni vakadidike o ni a digitaka mo ni laki cakava ena nomu PhD? Vinaka. O yau a noqu PhD on motivation, e? Na cava e vakauqeta na tamata cakacaka me solia na nona dina ki na nona vanua ni cakacaka, e? Me rawa ni toso cake kina na ka e rawata, na cava beka da kaya na productivity. Ia au qai raica ni o keda na vanua vaqo meda sega ni torocaketaki taucoko sara, me vata kina ga, e, partially developing. Yes. Kena ibalebale e rua tiko na noda tuvatuva ni vakabauta. Dua na tuvatuva ni vakabauta ni nomu tuvatuva ni vakabauta vakakawatamata ga se vakaitaukei, e, o keda. Qai tiko na uma ni vakabauta e cakacakataka tiko na bula vavalagi. Two belief systems. E? E rua na uma vakabauta. O keda na iTaukei, na ka au raica, o keda na iTaukei, o keda sini dau vakauqeti keda na ilavo. Da sega soti ni cakacaka tiko na ilavo. Baleta ni tiko na noda uma vakabauta, na noda itovo, na noda, na ka e kauti keda vata mai vakadua na kawa tamata, kawa iTaukei. Kena ibalebale na ilavo e sega ni mai koya ga ya ko vakauqeti keda. E tiko tale eso na ka, na noda veiwekani o keda, na noda dau veilomani, na noda kawa ni tamata solesolevaki. Eda dau veirairaicitaka na ka. Io, ira na kai valagi se ira beka na kawa tamata era sega ni taukei vata kei keda. O ira ka bibi vei ira na ilavo. Kena ibalebale na, kevaka meu tukuna beka vavalagi na noqu thesis. Ia. Dau vosota. A partially industrializing economy like Fiji will have a workforce that is partially developed because it hinges on two totally different belief systems, which are contradictory and yet complementary at the same time. So o keda na iTaukei, na noda itovo o keda e duidui sara mai. E tiko ga na noda, we have our own worldview, which is totally different from a Western epistemological worldview. Ya ga na usutu ni noqu thesis ko a cakacaka tiko kina. Sa totoka, totoka vakaoti. Kena ibalebale, kevaka e so ra vinakata me ra wilika na nomuni thesis, e rawa ga ni ra na rai beka ga ena mona livaliva, se ra gole beka ena dua na library. E dodonu, baleta o yau au biuta e dua na library na University ni Ceva. Au biuta tale ga ina ANU, e sa dodonu ga me keimami biuta kina, e. Ia, me na dau qai raica ga i kea, dodonu me dau ka. Ia rawa ga ni o curu na University ni Ceva, o lai kerea mo wilika. O, totoka, totoka vakaoti. Raica sa da rawa ni da raica ni sa volai tu vakaivola na veika o ni vakamacalataka, se nomuni laki vakadidike. Na veika o ni laki vakadikeva sa volai tu vakaivola. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka e so ni gadreva mo ni wilika na nona PhD thesis o Dieci Nabalarua, ni gole ga ena library na University ni Ceva, se vei kemuni na tiko mai Australia, na tiko so na kena ilavelave. Na gauna tale beka ga qo sa tekivu me ra sa cava beka na kena vakaperitania, sa digitized, e? Levu na noda thesis sa ra digitize in electronic form. Kevaka e so ni vinakata mo ni wilika, rawa ni o ni qai lai rai kina. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu, Yadi, na nomu wasea mai na nomu ulutaga ni nomu vakadidike na nomu koroi cecere ni PhD. Ia, mai na nomu gole i Australia, o a gole tale ga i Igiladi, na nomu laki cakava na nomu masters. Daru kauti kedaru mai vakavoleka, Yadi, ki na nodaru yasana vinaka o Tailevu. E rawa ni o ni vakamacalataka beka e so beka na nomuni, kena vakaperitania consultancy projects, se so beka na cakacaka o ni cakava tiko qo ena vuku ni yasana, Yadi? Au sa na vakamacalataka ga na ka au cakava tiko ena yasana na gauna qo. Donu. Kena imatai, au sa lewe ni bose ni yasana o Tailevu. Keitou le va tiko beka na marama, au dau vei ira na le va. Au na dau vei rau na matadigitaki ni minisita ni iTaukei Affairs ina Bose Levu ni Yasana. Keirau kei Doctor Kanisi Kedrayate, keirau lewa tiko ni Tailevu Think Tank. Na Tailevu Think Tank e vaka e dua na komiti tiko ni Bose ni Yasana. Ena loma ni think tank e tiko kina o ira na turaga kei na marama vuli vinaka, cakacaka vinaka, era cakacaka tiko na veitabana eso. Ka da keitou lako vata tiko mai ena veivula me keitou dau mai bosea na ka e rawa ni keitou vakasala kina vua na yasana me baleta na kena vakaukauwataki na ituvaki ni bula vakailavo ni yasana, vata kei na tuvatuvaka ni yasana, me vaka na strategic planning. Kena ikatolu, au lewa tiko ni education committee ni yasana. Na education committee qo na kena itavi vakatabakidua na soli scholarship tiko vei iratou na gone ni Viti, gone Tailevu, ka vaka tale ga kina vei iratou na neitou vasu, kevaka laurai ni ra sa colata tiko na cakacaka ni vanua kei na yasana ena nodra veikorokoro ni vasu, e. Ia, na baleta na neitou vakabauta na kaukauwa ni yasana ena vakatabakidua na kena vuli vinaka era na isausau vou ni loma ni yasana, e. Ka keitou solia tiko na scholarship vei ira na gone era via lai vuli Navuso, i na Lay Training, Methodist Lay Training Centre mai Davuilevu, na APTC, na USP, Uni of Fiji, na FNU, eso ra lai vuli, via vuli pailate, ka na vuli tale ga mai Nadave. Ka keitou raica ni dua na ka keitou dau tukuna vei ira na gone era apply mai na scholarship. Ni o ni apply taka na scholarship, ni tovolea mo ni solia e dua na ka lesu tale na yasana ena gauna ni cakacaka kina. De o ni lai cakacaka vei ira tabagone, se na MYF, se na cakacaka vakoro, se na lai veivuke na veivakatorocaketaki na nomudou tikina. Dua ga na ka mo ni vakaitavitaki kemuni kina, mo ni vakaraitaka ni o ni solia lesu tale tiko dua na ka ena nomuni koro se tikina se yasana. Ko beka ga ya na, vata kei na so ga na vuli lalai, kevaka e so na vuli era vinakata era na marama me vakayacori, kevaka e tiko noqu gauna, au rawa ni solia, au na lai vukei ira, ke sega na lai kerea me dua ga vei ira na gone vuli vinaka era mai na nodra dui koro, me lako mai mo qai tuberi ira na cava me ra lai veituberi kina na nodra veikoro. Ia dua na ka keitou sa raica vakabibitaka tiko qo, na kena vakabibitaki na vuli wili vola vata kei na vuli wili ni fika, e, na literacy kei na numeracy. Sa levu sara na project lalai sa tekivutaki tiko ena yasana, ka dua qo ko sa ratou cakava tiko mai Nakelo, mai Namuka, nodratou koro Malakai Naiyaga, o ratou na Naiyaga family. Ratou tekivutaka dua na nodratou reading hub ena dua ga na vale vakaitaukei, ratou vakayayataka vavinaka tiko na ira na qasenivuli vakacegu. Ka keitou vinakata kevaka e lako vinaka me qai vakayagataki na ivakatakarakara ni hub, reading hub oya me lai vakaduri tale na veiyasana e Tailevu. Sa qai tiko na Bau College. Dua na college vou qo e tara tiko mai Mokani. Na yacana tiko na Bau College, ra vakasucumi kina o ira lako mai na vei district school ena koronivuli mai na Tailevu South. Mai Dravo, mai Bau, mai Kiuva, mai Tokatoka, mai Nakelo, era rawa ni lako i kea. E tekivu tiko ga na form 3, na veiyabaki toso cake tiko ga na kena form. Yabaki qo sa na via form 6 beka. Ia, o yau tiko na kena board. Na itavi ga ni board ya me keitou na raica tiko na ivakatagedegede ni toso, ni academic excellence, na cava rawa ni caka kina, na cava so na ka da rawa ni vukea kina, Vabibi o ira na kena tuberi tiko era na tama na tina, e. Era dau tokona tiko na nodra vuli na gone. Sa qai tiko ga na veivakatorocaketaki na koro mai Bau. Au dau vakaitavitaki au kina, so beka na veivakatorocaketaki lalai, so beka na komiti lalai ni koro. Dau lako ga kina mo lai dabe kina mo vakasala tiko kina. Ni dua na ka noqu dau raica tiko na kena bibi me da dau wasea na kila tiko vei keda. Me da lai vakaitavitaki keda ena vanua da rawa ni soli vakasama kina, soli vakasala kina, me baleta nodra tiko vinaka o ira na lewe ni vanua, na lewe ni yasana. Sa totoka sara ga. Dua dina na rai vinaka qori Adi, dua na ka bibi na me da dau solia lesu tale na noda kila, na veika eda vuli kina, me da solia lesu tale na vanua eda susu beka mai kina, se na vanua e tau beka kina na kesuda, se na da gole beka me da laki susu beka na noda koro ni vasu, da yaga lesu tale ki na vanua eda susu mai kina. Totoka dina. Au taleitaka sara ga Adi na nomuni vakamacalataka mai na Reading Hub. Kei na nodra vakayagataki o ira na qasenivuli vakacegu. E vakacava era solia sara ga na nodra gauna, e dua beka na tuvatuva e tiko me dua beka na me ra saumi tale beka ga, se ra solia ga na nodra gauna. Mai na ka au kila mai Namuka, mai na tikina Nakelo, era tuvana dua na kena idavodavo o ratou na komiti beka ni vuli ko ratou qarava tiko qo. E sa tiko sara ga na kena tuvatuva ni cakacaka e va schedule taki me vaka na gauna ni vuli mai na 5 beka ki na 6, nodra gauna, se mai na 4 ki na 5, nodra gauna o ira na kalasi 1 ki na kalasi 2. Lako sara ga kea na wilivola. Sa tiko era na vukevuke, tiko era na, o ratou na supervisor lelevu. Sa qai tiko era na dau ni veivuke. Ia, na kedra isau na me vaka na allowance beka e vakarautaka tiko na komiti. Baleta era na soli tiko ga kina na koro, baleta era kila tiko na koro ni qo e vinaka kina na nodra vakatagedegede ni kila ka kei na vuli o ira na gone. E tukuni vei au ni tekivu qo na yabaki sa oti, e laurai sara ga na nodra maka o ira na form 6 kei na form 7, na kena vinaka nodra pasi. O ira mada ga na gone mai na koro ya. Baleta e caka sara ga nodra homework o ira na form 6, o ira na form 7, era qai vulica na tamata kece, na gone kece e lako i kea, e mera vulica na wilivola na vosa vavalagi. Ia, sa qai dau tiko ga o keitou na dau soli vakasala yani vei ratou na lewe ni komiti qo, me tukuni vei ira, dau tekivutaka, dau na qai raica na kena vinaka ena 5 na yabaki mai muri, ni dau na qai raica na vakatagedegede ni bula ni gone. Baleta e dua na ka tale ga na levu ni gone era sa biu vuli, se sa ra vuli dole, io, biu vuli dole mai na koronivuli. Era sa tu na koro. E sa qai tiko nodra porokaramu ni teitei, na solesolevaki. Sa kevaka o na raica ena ka sa tiko dua na Namuka page. Ia na page qo e vakaraitaki kece kina na ka e caka tiko. Na gauna ni COVID qo, a lai raici sara dua na tiki ni qele me CVR-taki, me ra teitei kina ira na cauravou, me kedra kakana tiko, kuri kakana ira na tiko na koro. Vaka tale ga kina mai Bau, ra solesolevaki tiko ira na cauravou mai tai yadua, mai, na kila vinaka tiko ni qori o ratou dau na kamakama. Ra teitei kina me ra, ni sa da tiko mai Bau, sa ra lako wavoki mai na volitaki rourou, na moli, na ota, na boro, 2 na dola dua na ibinibini, se 1 na dola dua na ivesu rourou. Sa ra kila tiko ni ra cakacakataka na nodra vanua, nodra qele, e tiko tale ga na ka ra rawa ni rawata mai kina. Sa totoka sara ga. Sa dua dina na rai yawa, e? Ni ra nanumi ira na gone. Au taleitaka tale ga qo na nomuni tukuna qo, ni ra nanumi tale ga o ira na biu vuli dole, e? Ni so na gauna eda dau nanumi ira ga ko era sa ra rawata nodra vuli, me ra sa laki yaco yani na vuli torocake. Ka sa vaka ra guileca ko ira ko ra lutu tiko, e? E talei na nomudou porokaramu, ni ra nanumi tale ga me ra vakaitavi na teitei vata kei na solesolevaki. Qo sa keitou bolei tale ga kina na vo ni veiyasana, Yadi. Vakavinavinaka vei kemudou na yasana o Tailevu. Dina ni dou cakava tiko na kena yacana beka vakaperitania as a pilot project. Ia kena irairai qo vaka sa yaco tiko na kena yaga. Totoka sara ga. Ia, sa vakavaka. Ia, baleta ni keitou vakasamataka na dua na ka na tuvatuva ka, na tuvatuva ka ni yasana. Kevaka ni da, keitou sa cakava oti na neitou strategic planning workshop, ka lako mai kina o ira na mata ni veitikina. Ka keitou via mai kila ga na think tank na cava sara mada e bibi vei ira na lewe ni vanua na yasana vakaturaga o Tailevu ni ra vinakata me qaravi ena loma ni yasana. E tolu ga na ka era biuta mai. Na lotu ga, na vanua, kei na vuli. Kei na, ia, keitou sa qai mai tuvalaka ni keitou kila na lotu na ka e kauti ira vata mai, e. Ni dua na ka na nodra bula vakayalo, na itovo ni vakabauta, e. Na vanua, na ka era dau kaya, na ka eda kilai tani kina o keda, e. Na noda itovo vakavanua, na noda ivakarau, na noda kila, na noda itikotiko, noda kau, na manumanu, na ka kece ya. Sa qai tiko na vuli, ia qai toka mai muri na kena vakaukauwataki na bula vakailavo me yavutaka na veivakatorocaketaki na loma ni yasana. E kena ibalebale ya na economic, the economic strength ni province e ka bibi. Baleta ni tu vei keimami na iyaubula, na qele, na wai, na waitui, sa qai vakasamataki tiko na kena gaunisala me cakacakataki, me rawa ni rawata kina na lewe ni vanua kei na yasana e dua na vatagedegede ni bula vakailavo, me vakaukauwataka na nodra tuvaki ni bula, na nodra rawa i ka, na nodra sasagataka na veika me baleti ira na nodra matavuvale. Ia au sa dau kaya tiko vei ira na loma ni bose ni yasana. O keda, o ira na gone era sa biu vuli dole, kevaka era sega ni teitei, meda saga meda sauma nodra icurucuru, me ra lai vulica na vuli tara, na trades, e? Trades. Baleta ya era na mai yaga vei ira na koro. Na tara vale, na cava soti era na vinakata me ra qai qarava. Na vuli tara. Era na vuli vakoroi ko na vinakata, ia na qai vamalua. Ia ira mada ga na biu vuli dole qo. Meda kila tiko na cava na vuna era biu vuli dole kina. So vei ira sa ra sega beka ni vauqeti ira na mataqali style ni vuli, mataqali vakarau ni vuli da cakava tiko o keda. Ia meda solia tiko vei ira na chance, me ra kila tiko ni tiko na gaunisala era na rawa ni vueti cake tale mai kina. Me ra tamata yaga ena nodra loma ni yasana. Sa totoka, totoka vakaoti. E rogorogo vinaka ni da raica na veika era ologi vata kece kina, o ira na gone. Me vaka ni o ni vakamacalataka mai ya, vei so vei ira na gone era biu vuli dole, e tiko na vuna era biu vuli dole kina. So beka na leqa ra sotava beka na nodra loma ni matavuvale, se so beka na bula beka ga vakaitabagone. Ia vinaka ni sa tiko na gaunisala me ra muria, kevaka era gole me ra laki vuli tara. Sa totoka sara. Ia dua tale ga na ka au sarava tiko yani na nodratou porokaramu mai Nadave. Ena vula rua beka sa oti au a sarava tiko ena nodratou a gole yani o Simeone Sevudredre. Vei iratou na tabana ni iTaukei, e? Ka ra laki vakatavulici tiko ena so na ka vakavanua, so na ka vaya. E tiko beka tale ga so na ituvatuva me ra vakatavulici o ira na nodatou cauravou, me ra kila tale ga so na ka vaya. Io, e baleta ni na gauna ratou lai cakava kina na nodratou wili vanua o ratou na valenivolavola ni yasana. Qo dua na program ni valenivolavola ni yasana ni 14 na yasana. Eratou wili vanua ka ratou taura mai na itukutuku ni veimatavuvale kei na cava soti na veika era gadreva na vuvale me yacova na koro, na tikina. Era qai raica ni dua na ka levu era mai na loma ni yasana mada ga o Tailevu, na ka keitou raica, dua mada na ka levu na levu ni ka ra ta kerea tiko mai o ira na lewe ni yasana mai na veitikina, me ra vavulici tale, me ra tuberi tale o ira na nodra gone ena veika vakavanua. Me ra vatavulici na nodra ka baleta na nodra koro, na tikina, na mataqali, na tokatoka, na yavusa, na nodra ivakarau, na cakacaka ni liga era kilai tani kina, na kedra kakana, na veitabuki, na vosavosa vakaviti, na ka kece era gadreva. Ni sa volai tu vakaivola, sa na qai nona itavi tiko qo na valenivolavola ni yasana, me na vinaka cake mada na noda tuvaki ni vanua, me na mate dewa ko a lako tiko qo. Sa na qai qarai na gaunisala me ra na lai vakatavulici kina, ra tuberi kina o ira na veikorokoro oqo. Au kila ratou na vakaitavi tale ga kina se ratou na vakadavora tale ga e dua na ituvatuva na tabana ni tovo ni iTaukei, na nodratou o Simi Sevudredre. Donu, totoka sara ga. Na raica qo na veika dou sa cakava tiko na wekada na yasana Tailevu. E dou sa na vakayagataka sara ga na veitabana ni matanitu, e sa tu rawa tu na nodra dui veiqaravi, sa qai rawa ni ra gole ga yani me ra laki veivuke ena veivakatavulici, e totoka sara. Au rogorogo vinaka dina vei au na vosa ya na think tank. Ni tiko dua na komiti vaya, e. Au kila ni vuqa sara tiko ra vakarorogo mai qo, so qo raici tiko qo ra gole mai na yasana Nadroga, Colovinatau, Matilita Ragogo. Au kila ni na vuqa sara na ka keimami na mai vulica nikua ena nodaru veitalanoa yani, e. Na taro tale au a tuvana tiko mo tarogi kemuni kina na nomuni veiqaravi vei ira na marama. Dua na gauna ya au a taleitaka sara vakalevu ena noqu a raica tiko na nomuni a cakava tiko na soli o ira na marama na, me ra gole yani ena Tailevu Days, ena Saqamoli Day, e. Rawa ni o ni vakamacala mada kina. Vinaka. Na gauna tekivu kina na imatai ni Dola Day, na Saqamoli Day. Tekivu sara na yabaki 1990 vakacaca, se bera niu lako i Australia mo lai vuli. Qai na vakanananu e koto kina ni keda da dau vakayagataka na itukutuku me da vakadavora, me rawa ni da qai yavutaka mai kina e dua na vakatutu, e. Kena ibalebale, it must be factual based, e, evidence based. Au qai raica na wiliwili ni lewe ni, wiliwili ni marama ena yasana o Tailevu mai na yabaki 15, 18 ki na 60, e vei koto na 20 vakacaca na udolu. E, 20 vakacaca na udolu. Ia era ga na marama. Au qai vakasamataka baleta ni na ka kece era dau vinakata na marama, na cakacaka ni veivakatorocaketaki, e dau vinakati me vakayagataki na sede, so na ilavo. Ia sa rui dredre me da dau tukuna vei ira na marama me ra lai tara tale mai na ilavo vakarautaki me baleta na nodra matavuvale. Na ilavo ni veivakatorocaketaki me tiko ga vakatikitiki. Sa qai nanumi, ia me da vakatulewa me ra tauya vica na marama, me rawa ni ra soli kece na marama, me kakua ni dua e biu vakatikitiki baleta ni sega ni rawata na soli. Sa qai nanumi mai, vakaevei me datou solia mada ga ya 1 na dola na kena ka, yalayala sara i ra, Saqamoli. Na qai vakatau ga vei ira, era via solia 2 na dola, 5 na dola, se 10 na dola. Ia na 1 na dola, e rawa ni solia na koya vutuniyau, koya dravudravua, koya cakacaka, se sega ni cakacaka. Koya tiko ena koro, se tiko ena taoni. Ena rawata ga na 1 na dola. Baleta ni da dau veivakarautaka na ka vaqo, na soli na ka, me da kila tiko, me da tukuna vei ira na marama na inaki ni soli qo na ka, na ka, na ka. Au sa qai tukuna vei ira na marama na imatai ni Dola Day, na inaki ni soli qo, na veidola kece ni solia na loma ni veitikina se loma ni veikoro, e 15 na, e 25 na sede na lako ga mai na tobu ni soqosoqo vakamarama, e 75 na sede ena lesu yani vei kemuni na marama, e mai na veikorokoro se na veitikina, me rawa ni tauyavu kina dua nomudou savings account. Ni qai lewa ga na cava ni vakayagataka kina. Ni dinautaka me tekivu nomuni canteen, se me caka nomuni, tekivu nomuni caka vasigalevu i koronivuli, se dua ga na ka vaya. Ia sa ra qai marautaka na marama. Ka sa ra qai soli mai kina. Tekivu ga mai ya sa qai dau caka tiko na Dola Day. Ia qo, Sa ra cicivaka tiko na Dola Day, o ratou na marama ratou cicivaka tiko. Ratou sa invest-taka tiko na ilavo, sa vakacuruma tiko na unit trust. Ia sa qai tiko ga e so na ka ra dau vakaitavitaki ira kina na marama. Me vaka me, kevaka dau caka beka na bose ni yasana, sa dau kerei na soqosoqo vakamarama me ratou mai vakarautaka na gunu ti, na vasigalevu, e? Kedratou na lewe ni bose. Sa koya beka ga ya, vata kei na neitou vakauqeti ira tiko ga na marama, na gauna qo, ni rogoca, ni raica tiko na pepa, na gauna ga sa kacivaki kina na scholarship, na kena ivola me curu mai mo ni kere scholarship, ni raica kina na luvemuni yalewa me ra lako mai, me ra mai tara scholarship me mai vuli. E tu e so na neitou gone yalewa ni Tailevu, keitou sobu tu nodra vuli, era vuli engineer tiko ina FNU, mai FIT. Na vuli engineer, ko ra tu mai Nadave ra vuli matai, ko so ra lai vuli teitei Navuso. Na vanua e sega kina na marama, keitou dau tukuna vei ira na itubutubu, ni vakauta ga mai nodra ivola. Kevaka ra rawata nodra vuli, kauta ga mai nodra ivola me ra ka. I liu era sega ni dau vakasamataka tu na vakauta na luvedra i Navuso, e. Na gauna qo e tiko na lewe 20 vakacaca. Na gone keitou sobu nodra vuli me lako i Navuso, baleta sa veisau na program i Navuso. Kevaka ra rogoca tiko era na veiyasana, ni biuti ira na luvemuni me ra lai vuli Navuso. Baleta na vulica na teitei, na vakayagataki ni qele, e ka ni vuli, sega ni ka ni vakatovotovo tu ga, e. Eda vulica. Eda vulica me maroroi kina na iyaubula oqo. Sa totoka dina, raica, sa dua na veivakauqeti levu, e. Vakauasivi keda na marama, ni rawa tale ga ni da laki cakacaka ena veitabana e sega ni dau levu kina na marama, vaka na engineer, kena vakayagataki tale ga na qele, sa totoka dina. Ni sa tiko ya o Navuso, na koronivuli veivakarautaki qo, sa dua dina na ivakaraitaki totoka vei keimami kece na vakarogo tiko yani nikua. Rogorogo vinaka sara ga na nomuni veivakauqeti me baleti ira na marama, ia au kila ni vuqa na marama era vakarogo tiko mai qo. So sara ga na marama sara ga ni Tailevu, era vakatudaliga sara tiko ga mai qo ni daru veitalanoa. E dua beka na nomuni vosa beka ni vakadre, se dua beka na nomuni vosa beka ni vakavinavinaka, se dua na ka o ni vinakata mo ni wasea vei ira, Yadi, ena tiki ni gauna qo. Vinaka, vei kemudou na, kemuni na marama ni Tailevu ni vakarogo tiko mai na gauna qo, kei kemuni na marama na veiyasai Viti. Dua ga na ka au via vakasalataka ga vei kemuni, ni raici ira tiko na nomuni solisoli, me ra tuberi vavinaka, me ra vuli vavinaka, ni vakauqeti ira me ra tovolea na nodra igu taucoko, me ra sasagataka na ka era vinakata, ia ka bibi na nomuni veitokoni kei na nomuni veituberi. Kena ikarua, au via vakadreta vei kemuni na marama, ni tovolea mo ni lai lewe ni nomuni bose ni tikina, nomuni bose ni yasana. O keda da tiko ga vakaveiwekani na dua na loma ni tikotiko. O kemuni na, o yau niu sa raica tiko na bose ni yasana o Tailevu, au qai lai kerea, au lai saga sara ga dua na gaunisala meu rawa ni lewe ni bose kina. Baleta niu kila na kila e tiko vei au, au rawa ni soli vakasama, vakasala vinaka kina ena loma ni bose ni yasana. Keitou cakacakataka na Tailevu Think Tank, sa keitou mai soli ripote tiko, soli tukutuku ena bose ni yasana. A ra taleitaka na bose ni yasana ni ra rogoca na veika keitou vakayacora tiko. Cici balavu qo, ia keitou sega ni datuvu kina, se keitou sorosoro wale, keitou dau veiraici, keitou dau kila tiko ga ni qo na ka keitou boletaka na neitou dui vanua, keitou marautaka ni keitou rawa ni vakayacora na veika oqo. Kemuni na marama, ni tovolea mo ni lewe ni bose ni tikina. Ni sasaga vakaukauwa, ni na raici kemuni o ira na noda turaga, o ira na veiliutaki tiko na noda yasana, era na nanumi kemuni. Sa noqu sasaga tiko qo me so tale na marama me ra lewe ni bose ni tikina loma ni neitou yasana vakaturaga o Tailevu. Ko beka ga ya na ka au via vakaraitaka, sa da lotu tiko ga vakaukauwa, da veinanumi tiko na masu, Na noda vanua e nona na Kalou. Keda kila ni da yalovata, da lomavata, o keda na kawa ni solesolevaki. Sega ni dua na ka e dredre vei keda. Kevaka eda lomavata, da yalovata, da qarava na ka eda nanuma me qaravi, ena rawa vinaka ga na noda inaki. Vinaka vakalevu. Isa, totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara, Yadi, na nomu solia na nomu vosa ni vakadre kei na vosa ni veivakauqeti vei ira na marama. Au kila ni ra na uqeti tale ga o ira na turaga era vakarogo tiko mai nikua. Vuqa tale ga na cauravou, na goneyalewa era vakarogo tale tiko ga mai. Keimami kila kecekece, Yadi, na veika o ni sa cakava e Viti, ena vanua na wasa Pasifika, vaka tale ga kina e vuravura, o ni sa cavuisausau ena vuku ni nomuni tabana ni vuli kei na cakacaka. Ena nomuni solia lesu tale na nomuni kila. E dua na ka oqo keimami vuli sara ga kina, au kila ni vuqa vei keimami na vo ni 13 na veiyasana e Viti keimami na vuli sara ga mai. Vei kemudou na wekada tu mai Tailevu, ena vuku ni veika sa vakayacori tiko oqo, e rawa tale ga ni keimami na laki cakava ena dui vanua keimami dui cavutu mai kina. Ia ni bera ga ni mai tini na nodaru veitalanoa me vaka ni daru a tekivutaka ena ulutaga ni sogobutu e yaco tiko oqo mai Viti, vaka tale ga kina na mate oqo na COVID-19. Kerea ni tiko tale dua tale nomu vosa ni vakadre ki vei ira na lewe i Viti era vakarogo tiko mai oqo ena vuku ni veika eda sotava tiko oqo, na dredre ni veika yaco tiko oqo e tarai vuravura kece. Kerea ni dua ga na nomu vosa ni vakasala me ra raica tale tiko o ira na wekada mai Viti, dina ni ra tiko beka ga ena nodra dui bubble, me vaka o ni sa vakamacalataka mai ya. Ia, e rabailevu sara tiko na veika eda sotava tiko, Yadi. Dua mada nomuni vakamacala. Vinaka, au sa na vakatokaruataka ga na ivakaro e soli tiko ga mai na veigauna kece ga oqo, mai vua na matanitu, mai vua na tabacakacaka ni bula, ka keimami sa dau nanamaki tiko ga kina ena veisiga, ena vei 6 na kaloko, na veimama ni 6, sa dau lako mai na itukutuku mai vei iratou na tabacakacaka ni bula. Oya, meda sa dara sara ga na noda mask, meda sa savuya tiko ga na ligada, meda vuluvulu tiko ga na veigauna kece, vakayagataki tiko ga na sovu, meda veiyawaki tiko, rauta ni 2 na mita, meda, kevaka e sega ni dua na ka eda cakava i tuba, meda lako i tauni, sa da tiko sara ga i vale. Baleta na, ia ni da raica tiko na, vaka na yavu ni mate qo na tiko savasava, e? Na tiko savasava. Meda kila mada na vosa vavalagi, na basic cleanliness and hygiene. Kevaka eda sega ni tiko savasava, na manumanu lalai qo e yavavala. Qai na ka tukuni vei keimami, kevaka da tiko vadua, ena sega ni lai toso na manumanu lailai qo. Na oti ga sa na mate yani. Ia kevaka da toso tiko, e toso tale tiko ga o koya. Kena ibalebale o keda ga da kauta wavoki tiko na mate qo. Ia sa da, kevaka da sega ni ka, sa dodonu meda rere, da nanumi Viti, baleta ni e tiko ga na, e tiko na, e tukuni ni o koya lako mai qo, o koya na manumanu ko lako mai qo. E ka vadomobula sara o koya. Sa tiko na manumanu ko e taka mai na quarantine, na border. Sa qai tiko na local transmission, ya na community. E ni sa tiko na community, ya sa vadomobula sara. Kena ibalebale sa da tiko sara ga vadua na noda loma ni vale, kua na lako i tuba, kua na veilakoyaki vakalialia. Sa tukuni sara ga, kua ni kauti ira mai na sega ni nomu lewe ni vuvale. Tiko vinaka sara ga, muria tiko na lawa. Ia qo sa da, qo me sa vaka na new normal tiko qo, e? O cei kila de dua sa na new normal ena yabaki vica mai qo, meda va-mask tiko. Ia sa dua mada na ka na vakamatautaki keda tiko na mask. Baleta ga ni sega ni matau vei keda. Na vanua ga da cegu cagi bulabula tiko kina, noda loma ni vale ga. Ia ni sa curu ga i tuba, sa coba sara ga na ka qo e matada. Ia koya ga ya, sa kerei ga meda muria tiko ga na ivakaro mai na tabana ni bula, meda maroroya na vanua, meda maroroya na kawa kei Viti, me bula na vanua, me bula o Viti. Vinaka. Isa, vinaka vakalevu sara. Ia, da vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni ena nomuni solia mai na nomuni gauna na yakavi vinaka nikua. Au kila ni tu na nomu itavi mo qarava ena yakavi vinaka ni Siga Tabu nikua. Ia o ni solia na nomuni gauna mo daru mai dabe vata ena yakavi qo, me daru veitalanoa, veiwasei, dua na ka na nodra marau tiko mai qo na sivi tiko qo e 100 vakacaca na veimona livaliva era sema tiko mai na veiyasai vuravura. Era solia tiko ga mai na nodra vakavinavinaka, e levu na ka keimami vuli kina, me vaka na vei project o ni vakamacalataka mai ya, na Reading Hub, tiko na nomudou think tank, tiko tale ga na nomudou tabana ni scholarship, sa qai tiko na nomuni vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira na marama. Isa, au diva me toso tale me dua tale na aua na nodaru veitalanoa yani. Ia, au kila ni na sega wale ga ni otioti ni gauna qo me daru na veitalanoa kina. Me baleta ni daru veitalanoa tiko qo ena yasana o Tailevu. Au na nuitaka ni o ni na vakadonuya na noqu kerekere kevaka na sureti kemuni tale ena dua tale na gauna me muri me daru mai tomana tale na nodaru veitalanoa. Sa donu. Vinaka. Isa, vinaka vakalevu sara. Tou sa vakamoce sara tiko yani vei kemudou. Daru na qai sota tale tiko ena dua na gauna me muri. Ia. Vinaka, moce. Vinaka, vinaka vakalevu, ni moce mada. Ia. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena dui vanua ni sema tiko mai kina, vei kemudou na sema tiko mai Amerika, so tale ga vei kemuni sema tiko mai Australia, Adi Vale Danford, vinaka vakalevu na sema mai na veitalanoa totoka eda veivakauqeti vakataki keda vakaitaukei. Rogorogo vinaka na veitalanoa nikua ni da veivosaki sara ga ena noda vosa sara ga vakaitaukei. Joeli tiko duadua, ni bula vinaka. Nuitaki ni rogorogo vinaka tiko yani na noda veiwasei ena yakavi vinaka nikua. Ia, keirau sa na mai cava tiko na veitalanoa oqo ena loma tale ni dua na aua mai qo, eda na ni qai sema tale mai ni da na qai rogo italanoa makawa. Rogo italanoa makawa me baleti Nakelo. Kevaka e so vei kemuni o ni vinakata mo ni rogoca so na italanoa makawa, so ga na itukuni eda dau rogoca tu, ni qai sema mai kina ena 7 na kaloko ena gauna mai Viti. Vinaka vakalevu sara Dieci Nabalarua, marautaka sara vakalevu ena nomuni sema mai. Vakavinavinaka sara ni vakalevu vei kemuni kece na veiwekani ena yasana vakaturaga o Tailevu ena nomuni vakarogo tiko mai nikua. Qo ga na sere mai vei iratou na Caucau ni Delai na Kulakula, na sere totoka me baleti Tailevu. A rogo tiko mada na sere kei Tailevu, Adi. Vinaka, vinaka. Sa vinaka vakalevu Keka Robinson. Vinaka na sema mai. Aliti Qarau, ni bula vinaka. Vinaka Volavola Faith Harieta. Nawaie Mauri. Marieta Nafaga. Vinaka vakalevu na sema mai. Sa. Vinaka Bill Tuketei, malo bula. Vinaka Mastale, dou bula mai Javani. Sa. Vinaka na sema mai, Elena Suruvatu. Vinaka Riala Zivia. Sa dina, totoka. Vinaka Nancy Bainivalu. Sa vinaka Maui Donu, vinaka vakalevu na sema. Zina Tunisau, bula vinaka marama naita. Dou bula mai Tamavua. Vinaka Ravai Fatiaki, Noa ia e Maori. Dou bula mai Mongolia, Taraivosa Senico. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Dou bula tale ga mai Malaysia, nuitaka ni o ni taleitaka na sere ya. Sere me baleta na sara vakaturaga o Tailevu, na sere mai vei iratou na Caucau kei Delai na Kulakula. Da marautaka sara na veitalanoa kei vuniwai Adi Eci Kikau, na Balarua, da marautaka sara na vuqa na veivakasala momona e mai wasea vei keda nikua. Totoka sara na nona veiqaravi, da vakanuinui vinaka tu ena nona veiqaravi na marama oqo, ena nona veivuke tiko vei iratou na yasana vakaturaga o Tailevu, vaka tale ga kina na levu tale na veikomiti e curu tu kina o koya. E qo dua na veivakauqeti levu vei keda na marama, marama iTaukei, marama ni Rotuma. Da vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Kevaka sa da laki vuli, sa da laki yacova dua na ivakatagedegede cecere, dua na ka vinaka meda nanuma lesu tale na vanua eda susu mai kina, se na vanua eda cavutu mai kina, e? Meda wasea tale na noda kila ka, da lesu tale, meda laki yaga tale ena vanua eda tekivu mai kina. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa cakava tiko. Kevaka o ni sa cakava tiko, keimami vakavinavinaka sara yani kina vakalevu vei kemuni ena vuku ni nomuni solia na nomuni gauna kei na nomuni kila ka. Ia kevaka e tiko eso se qai navunavu tiko, meda cakava tale ga, totoka sara ya. Ni da tiko oqo ena vuravura ni veilomani, na vuravura ni veivuke. Sa koya ga ya na veika au vinakata meu wasea yani vei kemuni na yakavi nikua ena neirau veitalanoa kei vuniwai Adi Eci Kikau na Balarua. Eda na qai sota yani ena 7 na kaloko, au sa vakamoce yani, ni moce mada.